Autoridade Protesaun Sivíl rekoñese seidauk kompleta rekuperasaun ba vítima dezastre naturais tinan 2024 nian. Xefe Seksaun Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Nelson Nunes Orleans, ba jornalista sira iha sala konferénsia APC Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 13 fulan Janeiru tinan 2025. Iha tinan kotuk Protesaun Sivíl halo ona rekuperasaun ba vítima dezastre iha munisípiu Ermera no Lautein, maibé munisípiu seluk seidauk halo rekuperasaun, tanba sei iha prosesu verifikasaun nia laran. Iha tinan kotuk ita halo rekuperasaun ba iha Ermera, la sala Ermera ho Lospalos mak ne'e, ita halo ona rekuperasaun. Maibé sira balu seidauk bele halo rekuperasaun tanba sei halo verifikasaun hela, sei haree hela sistema. Depois sei haree kona ida ne'ebé maka barak liu para sasán ita halo, ita transporta ba dala ida de'it. Para ida-ne'e ita bele ajuda ba komunidade sira ne'ebé atu halo fali, konstrui fali sira-nia uma, karik sira muntun ba kategoria ne'ebé. Ne'e mak husi parte dezastre nian, diresaun dezastre nian, sei halo hela verifikasaun ho na'i xefe suku sira, xefe aldeia sira, tanba na'i xefe aldeia, xefe suku sira mak envolve besik liu ba iha komunidade. Entaun ami só haree de'it, ba halo verifikasaun ba dadus de'it, ba kona-ba uma ne'e, apakah akontese duni dezastre ka lae. Karik akontese, sei halo verifikasaun, sei hasai foto ulang fali, depois sei publika fali tempu barak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.